Taava imminut oqaluttuarilaarsinnaavit? Tassa inunngor- Atit siullermik. Uanga Eleonora Clemmensen. Inunngorama Henriksenimik naggateqarpunga. Taava inunngorsimavunga akinnaani. Aappariinnerup avataatigut anaanama naartigilersimavaanga. Taava uersagaavunga. Anaanaga qatanngutsigiinneq angajullersaarvoq. Taavalu uanga inunngorama ernutaqqaataallunga. Taava oqaluttuartarnerattut ningiukkuma niviarsiaraarannguakasik ilaa immaqa qernertoq imaat pingaaruteqarpasinngitsunik inunngorsimavunga imaat mikisuaraallunga. Taava kisianni. Ingerlavullaalertinnak anaanakkit ningiukkut taavatit qanoq ateqarpat? Tassa anaanaga Iiva angajoqqaarivai Mathias Henriksen aamma Juutittaaraq. Tassa qatanngutsigiinneq angajullersaasimavoq. Siulissaqarsimagaluarpoq, toqusimagami taanna siulissaraluaq nukappiaraq. Taava uanga taamaalillunga kinguaariit ingerlaqqinnerani inunngorsimavunga angajullersaallunga, taakkunannga immaqa ningiukkutta ernutassaassarpassuisa angajullersarisimavaannga. Taava peroriartorama akinnaani eqqaamasaqartorujussuunnginnama aamma 1942 uanga inuugama. Taava 45-mi aamma nukartaarpunga. Aamma aappariinnerup avataatigut taanna sorsunnerup nalaani Amerikamiut issiigallarmat taanna Amerikamiumik ataataqarpoq. Taava uagut nukaralu Malina angerlarsimaffimmi ningiukkugut, ajaagut, angagut, peqatigalugit peroriartorpugut, taavalu aamma ittutta qatanngutaat Puluunnimik taasarpaat Florentina. Taanna allamik aamma ataataqarsimavoq ittutta anaanaa uillajaarsimagami. Taanna meeraralugu ima nukillaarnermik nappaateqarnikuunnguaq. Taanna illeqatigaarput kisianni illunnguaq ima uagutsinnut atagaluarluni, silarliulluni uagut illimmi anginerusumik ilerlermiippugut. Taava taakkua Ajalu, Iiti, Iivi Henriksen, taassuma ajama, taanna ilalersorpaa ima atsani. Taava tassa assassortuaannartoq isigisarpara, assassorujoortoq. Taanna ima ittut qatanngutaa. Taava tassa suli atualernanga uanga. Qeqertarsuatsiaani nuuppugut. Taava uersagaagaluarlunga kisianni aamma ataatama anaanakkuinik assorujussuaq asasaallunga paasinikuuara. Taava ima aanaa isertarpoq aallunga mikisunnguusunga. Taavalu eqqaamasarpara namminerminnut ungasinngitsunnguamik illeqarama akinnaani namminerminnukaattarlunga. Taamaasilluni ningiukkut perorsaaneranni tapersersueqatigiipput. Nukartariarnera pillugu ningiukkumatigit annerusumik tigullunga perorsaaneq ingerlateqqippaat. Taava suli akinnaaniilluta anaanerput angummi uissaminnik uinippoq. Ila uissaminnassaarsimavoq taavalu uinilluni. Uiata nulia toqujaarsimavoq. Taava uani ukiumik ataatsimik angajullermik paneqarpoq. Taavalu nuliaminik siullermik aamma marlunnik panilik nuliani pisimavaa siulleq. Taava ataasiinnarmik panissaarfigalugu. Aamma qatanngutissaqarsimagaluarpoq tassa oqaluttuartarnerani aamma toqusimagami. Taava aamma taanna peroriartoqatigaara ulloq manna tikillugu qatanngutitut. Atia. Isigisara tassa Ane Maria Berthelsen, massakkut Berthelseninngornikoq. Taanna Elisasen, taakku Elisakkut, taanna anaanama uia Elisa, Elisasen tassa Tunumiunut uiarninngaanniit taanna pisiineqartarpaat, Kujataaninngaanniit avannarparsimapput. Taamatut oqaluttuarisarpaat. Taava taanna ateq eqqumiilaartutut uanga isigisarparput ila allanut maani Qeqertarsuatsiaakkut, ateq taanna takornartaasaagami. Allanut taamatut ateqartoqannginnami. Taava tassa anaanaga uitaaminut nuulermat ningiukkutta uagut nukaralu nooqataaqqusimanngilaatigut. Anaanatsinnut tigummeqqunata. Namminneq perorsassagamisigut. Tassagooq aamma ataatassatsinnik ajortumik pineqartaqinagatta. Taanna oqaaseq aamma tusarnikuuara uanga. Tassa taamanikkut taamatut aamma pissutsit issimapput. Taava tassa akunnaanik eqqaamasakka uanga annikitsuaraaraasassuaq oqaatigisarpakka. Soorunami eqqaamasaqarpunga kisianni oqaluttuarisinnaaneri killeqartarami. Soorlu nalunngilakka illunnguit qassiusut imaattoq takorloorsinnaavakka suulluunniit soorlu oqaluffinnguit tunuatungaani illeqaratta. Naalagiartarnigut tamakkua eqqaamasorujussuusarpakka kisianni annertunerusumik imaattoq. Eqqaamasaqarfigivallaarnagit. Soorlu aasaraangat asimut aallartarpugut umiaasarsuarmik. Taavalu piliniartarput ili taava ningiukkugut, ajakkugut ilagisarpagut. Kisianni aamma ajagut anaanarput uinereermat taava ajarput inniliatta. Aamma Nuummut aallarnikuuvoq kiffanngeriartorluni. Taava uagut ajaaqqakkut ajalu, Iiti, Saaluttalu. Taava taakkua kingulerullutik ningiukkutsinniippoq. Taavalu angapput Timooq, taavalu Nikkulaat. Taakku tassa ilagivagut. Ittorput piniartuuvoq, taavalu taanna Kujataatungitsinni Paamiuninngaanneersuusimavoq. Tassa Paamiut nunaqarfittaa Kangilineq tassanngaanneersuusimavoq. Taava uagutsitullu uersagaasimagami. Imaattoq. Aamma ataataa uagut imatut naligaluarnikuuarput kisianni uanga paasiniaanikka paasisimavoq kina qanoq ateqartoq ataataa. Aatsaat kingusiinnarsuakkut. Taava Qeqertarsuatsiaanut nuutitaavugut, tassa inuerisagaalerput, nunaqarfiit eqitertitsineq aallartippoq. Taava nuutitaagassi qanoq illit misigivit? Nuutitaanerput uanga oqaluttuarisinnaanngilara annertunerusumik qanoq ililluta nuunniarnerput aallartittoq imaluunniit meeraagatta taamani uanga suli atualernanga. Tassa Qeqertarsuatsiaat toqqarsimavaat ittukkuma nuuffigissallugu. Taava tassa Qeqertarsuatsiaat nuuppugut, ukiuva taasinnaanngilara suli qasserpiamiinissaq taamani uanga tassa malinnaaginnarpugut ima. Taava nuukkatta suli nuunnata, ima nuuinnata, ittorput illiliorluni aallartippoq. Qaqqat ataatunginnguani. Taava illiliorluni aallartikkamik. Imaattoq. Naatsorsuutigisimavara illit taanna qeqqatigut avinneqassasoq affaa anaanakkikka, anaanaga uialu taava affaa namminneq. Gangisamik tassami akinneqitsiinnarlugu. Ilivaatterilerlugu. Illingaatsiarujussuuvoq taamanikkut illunut allanut naleqqullugu. Tassami marloqiusaagami, apparleriikkami. Imaattoq. Tassa taanna panitsi angajulleq. Imaattoq. Nooqatigerusullugu. Allamik ueqalernikoq. Ilanngullugu illiliullugu. Ittorma. Taava tassa apparleriilluta imaattoq. Taava aatsaat pisoqalillunga utoqqalilerlunga. Eqqarsaatigisarpara aamma. Taama qanitsigisumik nuukkatta. Nuunnerput nalilerujorujussuarput massakkut eqqarsaatigisarpara. Siullermik uallaarnarpoq. Pissutsit allanngorujorujussuarput. Allatut ineriaasilinnut pivugut. Uagut uani akinnaani illunnguit taakkuinnaat inuuneq taamaattoq. Ilaqutariittut peroriartorneq. Inuuneq sungiusimasarput. Allanngortorujussuuvoq Qeqertarsuatsiaanut nuukkatta. Akinnaaniikkatta niuertarfeqanngilaq. Atuartarput meeqqat qassissunnguit oqaluffeeqaliaanni. Taava uanga taanna qatanngutitut isigisara Anna-Malia. Eqqaamavara atualermat akinnaani. Uani ukiumi ataatsimut angajulleq. Taamaakkini uanga atualerfissanni ukiumi. Tassa aatsaat iluamik nuuppugut Qeqertarsuatsiaanut. Taava uanga eqqaamavara taanna Anna-Malia atualermat. Uanga qiallunga, usorullunga. Uanga aamma atualerusukkaluarlunga Anna-Malia ilagalugu. Kisianni soorunami uanga ukiumi ataatsimut nukarliigama atualeqatigisinnaanngilara. Kisianni qiavunga usoralugu atuariartoq.